Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara manasik umrah putaran kedua PT Annaba Internasional Cabang Sidenreng Rappang, pemberangkatan 11 Oktober tahun 2025. Segera kita mulai dengan mengajak hadirin dan hadirat membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati. Marilah kita menyimak materi manasik kita pada sore hari ini, yakni fadilah dan tata cara pelaksanaan ibadah umrah oleh Gurutta Haji Kamil Manti, LC. Kepadanya disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma allimna bima yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'al umratana umratan maqbula wa sa'yana sa'yan maskura wa taqabbal ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah umrah PT Annaba Internasional yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, tentu tusukkuru maraja tenrigangka, nasaba pammasena, kutopa kamasena lao ri pada idi maneng. Natu pada engka nawereng acenningang ati, tu lao siarai Baitullah, yarega Ka'bah e. Kotoro paimeng siaraiwi Nabitta atau nasare pammase nennia asalamakeng. Mammuare assideppu-deppungetta iye wettuewe, mabbarakkai ajokkangetta, madisi-disiki ri tana marajae, penno-penno kompe lisu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, katellui umrah, ekkappai sibawa umrah silollongnge sibawa hajjie. Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, maladde nuddaniwi tana Mekkah. Malekka dapura Nabitta lao Madinah, gilingngi mitai Mekkah. Kada cobanna tania wawanna Abu Jahal, passuka, de usalaiwi tana Mekkah. Tapi koiro naputotoi Puang Allah Ta'ala. Kotoro paimeng Nabitta monroi mettetta ko Madinah, nakatulu-tuluisi. Nakatulu-tuluisi takko tama Makkah dalam keadaan membawa hewan-hewan kurban sibawa mattappa ulua, iya riasengnge tahlil. "Latadkhulannal masjidal haram aminina mutmainnin muhallikina ru'usahum." Kada, ri laleng nippinna ro Nabitta, macawe no tu tama Mekka dalam keadaan aman, nasaba wettuero kondisi tidak memungkinkan, gangkanna ipitaiyangi Nabitta makkeda engka matu nengka mettu mutama ri tana Mekka dalam keadaan mutmainnah atau dalam keadaan tenang. Ajana namalampe urampeakki alebbirenna umrah, tentu makkedai haddese'na Nabitta, "Al umratu ilal umrati kaffaratul lima bainahuma." Bahwa umrah itu menghapus, parella'na umrah menghapus dosa-dosa yang telah kita lakukan. Langsung ni, tentu apa yang akan kita lakukan di situ sudah terstruktur dengan baik. Iya melo rampeki e, engka hubunganna sibawa pakkasiwiatta. Ya, ajana kapang ipagguruki makkada pekko carana menre lift. Yarega makkada massitta-sitta pi tau itu najaji nasaba megaki na mega meloi. Nah, tentu ajana jolo na rampe-rampe iyaro. Monripi pale. Iyaro sininna pakkasiwiangnge engka yaseng rukun. Iyaro rukunnero padai natassanrupa ye barai tau ulu. Engkaga tau mulle tuo dega ulunna? Tentu degaga. Kotoro pakkasiwiangnge, engka pakkasiwiang de najaji ko degaga iyaro sewa-sewaero. Yasenni ri lalenna agguruatta wettutta massikola sibawa makkokkoe, nasaba massikolaki asenna, mammanasikki. Yasengngi bangsanaero rukun. Ajana namalampe, taroni utappuakki langsung lima. Lima. Harus engka maneng iya tapigau e. Nomoro siddi, berpakaian ihram dengan niat. Jadi matu ko tu pole Madinah, leppaki ri siddi anro yasengngi Bi'ru Ali atau Zulhulaifa. Ekkoniro niat, nappa mappakaian ihram. Kadai anre gurutta Imam Syafi'i, iyaro pakaian ihram ero rukung. Makkedai anre gurutta Imam Abu Hanifah, "Ai de, syara'i." Aga bedana? Iyaro pada-padanna ro, pada-padai harus silakukan. Makkedai anre gurutta Imam Abu Hanifah, "De, appakaian ihram ko jolo, nappa ko niat." Nasaba tamasyara iyaro. Pada tau ko tu memang massempajang tu majjenne jo, nappa tu massempajang. Kadai anre gurutta Imam Syafi'i, "Ai de, rukung iyaro, pada toiha kutu takabbere massempajang, iyanatu mappakaian ihram. Berarti pammulaini tu umrah." Nah, berarti pammulaini umrah. Nasaba iyaro rukungngero ko ilalenna pakkasiwiangnge monro. Kadai Imam Abu Hanifah, "Ade, isaliwengngi. Aga sanna mappakaian ihram ki jolo nappa umrah." Kadai anre gurutta Imam Syafi'i, "De, iyana mappakaian ihram tauwe niat toni." Nah, koro. Saya kira tidak ada masalah ini. Taroni ri alena mappangewang, yang jelas engkaki papole. Nasaba kedua-duanya menyatakan bahwa harus dilakukan, harus dilakukan. Pakai ihram itu harus dilakukan. Nomor dua, iyanaritu tawaf. Massituru sininna pabbanuae, kotoro pe mattau panritata. Makkeda iyaro mattawafae rukunnai hajjie nennia umrae. Nomoro tellu, massa'i. Massa'i. Nomoro eppa, mattahallul. Yarega maggonci gemma. Nah, nomoro lima, tertib. Tertib. Purairo laoni mattawafa massima. Selesai ni? Hampir salah, nak. Nah, Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, puraki nange mappakeang ihram, nappaki nia, kadai tu panritata, kadai anre gurutta Imam Syafi'i, laianjurkan itu iteppu-teppu kutu nia bare matemma-temma iri ati. Nah. Lebbi-lebbi pa ri umrah sibawa haji ga, mala isuroki simata mattalbiyah. Aga ipau kutu mattalbiyah, isa'na nani iyaro. Makkedaki, "Labbaik Allahumma labbaik." Puang, idi'mi wakkattai engkana mai pole. Kero. Jadi iyaro isa'na nia'na umrah ero, isa'na nia'na umrah, yakkattaiye iyanaritu laoki kunjungi Baitullah. Karena umrah itu dalam bahasa disebut dengan ziarah. Nah, laoki massiara. Demi napada ko tu lao massiara ko pura malleppa tau itu. Nah, iye massiara lao Baitullah. Nomoro dua iyanaritu mattawape. Kadai benena Nabitta Aisyah, "Inna awwala syai'in." Inna awwala syai'in hina qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hina qadima Nabi sallallahu alaihi wasallam, tawadda'a summa tafa. Jadi pertama-tama ladde napigau Nabitta, yako tamai Makkah, laoi majjenne, nappa lao mattawape. Lao majjenne nappa mattawape. Karena kada itu panritata, iyatu tawape takkappoe de tu namarigaga ipasibawa sibawa tawape umrah. De namarigaga. Makkoro kira-kira idi laiamalkan ro. Ko tulana mattawape umrah, iyatonaro tawape takkappo. Pada toha ko kampotta ko tuttama ri masigi e, natu massempajang sunna tahiyatul masjid. Okkoro pappaselle pappakarajana Ka'bah e, iyanaritu tawape kudum asenna. Tawape kudum. Riolo pana riolo, menuru passajara e, riolo pana riolo, depi gaga sellangangnge, engka memanni tau e mattawape okkoro. Nah, iyamiro tau e riolo mattawape ro, de napada bateta mattawape makkokkoe. Puraki nange ro mattawape tu jokka-jokka si lao timora cedde kaparo, lao timora kaparo. Masaiki antara Safa dan Marwah. Safa dan Marwah. Aga ibaca bapak-bapak, ibu-ibu, ko tu mattawape sibawa tu masai? Kada itu panritata, detto gaga manessa mancaji rokong, yarega mancaji syarat iyaro baca-baca ero. Detto gaga manessa. Iyami engka manessa narampe Nabitta, pallawanganna Rukun Yamani sibawa Hajaratul Aswad, ibacai iyaro baca parilla doang andalangngero. Makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Arhamar Rahimin." Nappa ipamulai sipe, jadi ko lettu'ni koro asa takko poleni Rukun Yamani, matterruni Hajar Aswad ilolongeng, kadai Nabitta ko meloki mattawape, engka tu garisi warna hijau okkoro, koniro ipamulai tawape e. Yakkani limae, nappaki makkada, "Bismillahi, Allahu Akbar." Nappaki maccenne kapitu. Cenne kapitu. Meloki mabbaca Korang jaji to, meloki massikiri-sikiri, jaji to. Jaji iyaro ko engka melo matu tillau-tillau okkoro tacata-cata memanni makkada iye ya matu melo millau putaran pertama. Iye melo millau putaran kedua. Aja kamala tu ki okkoro nappaki makkutana makkada aga pasiro ya melo millau doang. Itu na jaji, nabaliki te mingngerangi. Jadi tacata memanni. Parellu tu ya katai nasaba parellu ki nia kada iye ya me millau, iye ya me millau. Kadami Nabitta, yako engka tillau sewa-sewa lino, tapacioi ahera'na. Tapace pada ronangnge, parilla doang andalatta ro makkadaki, "Rabbana atina fid dunya hasanah," talengnga decenna lino, talettokka decenna ahera, makkoro. Tapaccio maneng iyaro, tapaccio maneng. Harus mappasang, Bapak-bapak, Ibu yang dimuliakan Allah. Engka to tu, Bo, lai bageakki, engka to, Bo, bageakki. Jaji aja mo tapusingi ladde iyaro bo e. Kadaki we ko je lagi bolae we. Banna rajing ibaca. Apalagi ko tu jokka ro matu nappai melo yala kacamata e. Ko tengngana tau ega, siluta-luta toni tau e. Aja tamasele nasaba iyaro gunana pambimbingnge, tarepalle, iyanitoro kewajibanna ro. Kada ajana tapusingi ladde iyaro melo ibaca. Iyatosi kanja'na iyaro bo ero la yisseng, nasaba tungka-tungka putarang laingngi bacana. Jaji missenni pambimbitta makkada, "Oh, putara pertama iye. Oh, putara kedua iye. Oh, putara ketellu iye." Nakkada iyaro senior ero, ana'na jero anu, niga asenna, Haji Sallu Rappeng. Kada lajo mpattawapa i jamaah ndi, lao naro mattawapa. Iyaro iya de nengka pa ubaca iyaro bo ero. Jaji dewi te koro yase makkada putaran pertama. Abengngali mani putarang, lao lampana iyaro putarang keenam, putarang kepitu menre. Upodanni jamaah e makkada, "Tabe, putaran terakhir ni tu." Mette mane iyaro. Sidappeku ro nakkada, "Taddampengika, Nak. Nappai enneng. Dakku pekko cara tissangka ya bo wakkatenni." Nakkada engka getta-gettaku nasengnge, pitu. Engka getta-gettana ko limanna la. Itero perhatianna ro masyarakatta ri tujunna pakkasiwiangnge, Bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maladde ipakaraja ro, maladde napakaraja pakkasiwiangnge. Jaji de tu namarigaga ipake-pake to reke-reke tau riolota koro. Ha? Kada rekeng, kadai, iyaro kesimpulanna ro. Yang kedua, puraki mattawapa nangero isunnakekki massempajang okko sekitar makam Ibrahim. Iyaro makam Ibrahim riolo, sidappe ladde Ka'bah e. Sidappe ladde Ka'bah e. Makkadaka iyaro bunga witana. Weh, tanre paro Nabi Ibrahim itero belana. Anronna mala batu e. Maccekkeng anra kasang aseng ta anra accenekkengenna Nabi Ibrahim ero. Ipampenni batu ko anakna Nabi Ismail, nappa napatoppo'na ko Ka'bah. Taperhatikang gare matu, magaro lampena ro. Ternyata iyaro biasa ro makam Ibrahim, okko bawa yolona Ka'bah. Ko bawa yolona Ka'bah. Tapi menghalangi orang tawaf, diundurkan, diundurkan. Jadi sitonga-tonganna tu, iyaro sunna'na te massempajang di seputar makam Ibrahim, okko ero yolona Ka'bah ero. Yakkata-katai lagi tama koro maderri tattu massu pole mabbau cappu kancinna wajaji. Apalagi miki massempajang koro. Gangkanna kadai to panritata, ai pasoro-soro iyaro makam Ibrahim, napasoro-soro ni tauwe. Lettu makkokkoe marajji mopi massempajang koro. Maderri ka sedding iya makkada, tapi aja tapaui, aja tapaui, madosaki tu. Maderri ka makkada, oi, makanjakang je sedding massempajang okko masigi e kampongnge nasaba tennaki to. Tennaki we okko de moje sujud e de to narisseng. Lainni pajjulukkai, lainni tudangi cappa watak, cappa ajewe dan lain sebagainya. Yako mi pikkiri-pikkiriki kahusuangnge, lebih husuki okko kampongnge, tapi tana mapaccing yonroi. Tana mapaccing yonroi. Aga yaseng tana mapaccing? Mega pengecualian. Ko tu pura majjenne, takko sigessaki Lawan jenis. Be, dena illa tauwe. Dena illa tauwe nasaba aku kita na mapaccingi. Massempajangi cicang ko kampotta. 100 sabbu okkoro. 100 sabbu okkoro. Jadi tarolah husukta 5 mi bara'na detik. Okko kampongnge 10 detik. Tapi ikali 100 i sabbu iye tega mega. Bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja tacapai sempajatta koro. Aja tacapai rasa husukta. Iyanaro akkada, aja nakko piro tapikkiriki makkada aga melo illa dong. Siladdani tu husuk. Apalagi mega tau. Jadi tatangka-tangka memang ni makkada, oh, akko ya me willa dong matu. Yako puraka mattawapa, akko melo willa dong, engka matotu parilla dong nabacaki ayahanda, tentu engka parilla dong tedi secara pribadi makkada, ide je nissai kapa ustaz e makkada masala-sala ya ni barana willa dong. Tentu de nisseng manengi persoalatta engka okkoro melo tilla dong idi secara pribadi, okkoniro monro ipassadia. Makkotoro pe makkotu minung wae samsam. Kadai nabitta, iyatu nabitta ko engka nengka naita nabitta minung wae samsam, tojoi, tojoi nabitta minung wae samsam. Tojoi. Nah, itaniro nasaba anranna mapaccing, tojo tauwe, tudang tauwe. Pada-pada mi okkoro. Pada-pada mi okkoro. Pada-pada mi bapak. Jadi aja iyaro, iyanaro anroro, de nala yakkalangnge ko meki kali-kali matematika. Cobanna tania Puang Allah Ta'ala jello i. Ai desa na tu materru lo bau iyaro Hajar Aswad. Kadai pangulutta Sayyidina Umar. Cobanna de witai nabitta bau ko. Bisa sakkada batu ko. De mupa pole abala, de to mupa pole deceng, nasaro pangulutta Sayyidina Umar. Cobanna de witai nabitta bau ko, de sisa-sisa cinnaku bau ko. Nakkada pangulutta Sayyidina Ali, Umareng, Umareng. Ingerangi, engka toro mari monri. Makkedai, dega pale mengkalingai haddesa'na Nabitta, wettunna napuada narimakkadana Nabitta, "Yaminullahi fi ardi." Dega mengkalingai makkada iyaro Nabitta ro, aganna senna, tangang kananna Puang Allah Ta'ala ri wanua lino, iyanatu Hajar Aswad. Gangkanna kedai tu panritata, ko meko majjaba tangang sibawa okkoniro monro, sibawa haddesa'na Nabitta makkada majeppunna mattiro Hajar Aswad, Hajar Aswad ri esso ri monri, iwerengngi mata, iwerettoi timu, mette, massabbi makkada engka maneng itu tauwe polewe siarai kae. Jaji iyatu Hajaratul Aswad, makkedai pangulutta Sayyidina Ali, mancaji sabbi tu matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabitta wettunna engka nengka nattawapa, sisa-sisa macenne losi mabbau. Sisa-sisa macenne losi mabbau. Engka to nengka makkedai anak monri, cium jauh. Makkoe, bismillahi Allahu Akbar. Engka to nengka Nabitta, engka nakkatenni, engka nakkatenni, mattekka toi. Napenre'mi tongka'na makkoe, nakkeda bismillahi Allahu Akbar. Aga bettuanna ro makkedai Nabitta ro, menurut pemikiranna ro engka matu nengka wettu nakkattai tauwe lagi lao Hajar Aswad na de nulle lettu. Gangkanna napagguruki Nabitta ro makkeda, detto je tu namarigaga, aga senna, dari jauh kita mengangkat tangan sambil membaca bismillahi Allahu Akbar. Ketona ka Nabitta nattawapa, unta napake, pada nulle jokka. Engka nengka nita, nala deceng. Nasaba nisseng toi makkeda engka matu nengka ummakku ro. Takko matakko-takko mani arega dena nulle kasi jokkae, dena namarigaga isoro. Nasaba purai Nabitta mattawapa pake unta. Cobanna de nengka Nabitta mattawapa pake unta, wai, haruski jokka, tapi puraki napitang Nabitta cicang, namoto mani ro cicang. Makkedai to panritata, Ko purani napigau Nabitta, weddinni tu. Kero, Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lesse-lesse ni cedde lao timoreng, nappaki mappammula okko Safa, ko Safa. Kesapisakku pole Makkah, laloanna bato. Pura gare massa'i, nasaba wettunna mammanasi okko ipodangi makkada iyatu kutu melo massa'i, mangololoki Ka'bae, usahakangi tita iyaro Ka'bae ro. Tosi alena nasaba isalai ko subanganna cadiddinna mi lao massa'i. Siladda tangnga-tangnga, ko naje nasa Bukit Safae, de je witai Ka'bae, ternyata kue lantai dua. Ternyata kue lantai dua. Nah, lisu mani gare nakkutana ko subanganna, nakkada konro kue ko mattawapa, nakkada ko robat anro ta mattawapa, rupa ta malattuta, nakkada siladda kaje nasa sapai Ka'bae. Nasenni alena madosa ladde makkada engka gare tau de nulle mitai Ka'bae ko lettu ko. Ternyata ro wettunna massa'i ro ko tingkat dua, ko ro tingkat dua ro de na memang napita Ka'bae, apalagi ko ki coppo'na ladde. Ah, itu. Tapi de na gare nengka naibukka iyaro coppo ladde anro massa'i. Bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puraki nang ero massa'i, lettuki okko ekka pitu to, ekka pitu. Massaiki nang ero, engka si okkoro warna hijau, warna hijau. Nasunnakangngi Nabitta koro canda-canda, canda-canda ladde arone, canda-canda cedde makkunraie. Nah, deto naisunnakang ladde makkunraie, canda, ko aronewe, koro engka tu pallawangenna koro lampu hijau, ko makkitani lao yase nengka lampu hijau koro, mappammulani tu. Koro. Baik kita dari Safa ke Marwah atau dari Marwah ke Safa, engka tu koro lampu hijau. Koniro ibaca, "Innas Safa wal Marwata min syairillah, faman hajjal baita aw i'tamara, fala junaha alaihi ay yattawwafa bihima, faman tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim." Nah. Nah, ipattaroni. Ekka pitu, ekka pitu, ekka tellu lo, ekka tellu to lisu. Nappa campuranna okko Marwah. Nah, nasaba engka to tau nasengngi pada ko tu mattawapa. Kada aga senna poleki nappa lisu pemeng ciddi. Dua. Nah. Selanjutna, pura iyaro nangnge, pallawangenna ro nangnge Safa dan Marwah, isunnakang tokki milla daung. Puraki massa'i, isunnakang tokki milla daung. Koniro nangnge ro, kita akan dipimpin baca doa sebelum dan sesudah tahallul. Nah, sudah tahallul. Nappaki maggoncing ulua. Maggoncing ulua. Kadai Nabitta, laitanai Nabitta, makkedai Nabitta, aga jaro? Rahimallahul muhallikina wa muqassirin. Makkedai Nabitta, laimasewi pole ri Puang Allah Ta'ala tau maggondolo'e, nennia tau mattappa ulu'e. Nakkeda sahaba'na Nabitta, "Surona Allahu Ta'ala, maga pale tau mattappa ulu'e?" Nakkedasi Nabitta, "Laimasewi ri Puang Allah Ta'ala tau maggondolo'e, nennia tau mattappa ulu'e." Makkutana si lapong sahaba, makkeda, "Maga pale tau mattappa ulu'e?" Ternyata iya lapong sahaba e, de namelo maggondolo. Melomi maggoncing ulu'na, de napaja nakkutana, lettu ekka tellu nakkutana, nappa makkeda Nabitta, "Rahimallahul muqassirin." Namo tau mattappa ulu'e. Kero. Kadai tau panritata, kadai tau accata, tau accata pale tania tau panritata, tau accata, makkedai dottoro'e, iyako meloki maggondolo idi arone, idi makkunrai de tona isunnakangi maggondolo na. Idi arane ko meki maggondolo, maksudna tappa maneng lo. Tapi metokki mala umrah kedua, saba ko loki matu massiara, meki sika mala umrah. Biasanna, jadi puraki umrah pertama, atappa uluani jolo. Puraki matu mala umrah kedua, nappaki maggondolo. Nasaba magai? Dena gai tappa ko. Purani maggondolo. Makkedai nasaba de ubaca ko buku fatwa Mesir, nasaba iyaro Mesir, ko loi mala umrah, engka mala umrah tabbeka 12 sipunangngi koro. Jaji ko iya mopa ro pertamana naggondolo, jaji tinapalalo bawang mani cikuru e koe. Anunna, na deto gaga natappa, jangka-angkanna makkedai ro anu tae, makanja kapang ko umrah terakhir po, nappa ko maggondolo. Makkotoro ko tu haji ternyata, purani umrah yang tamattu, purani maggere bembe, nappaki maggondolo. Polepi matu Mina, mattawafa ifada, nappaki mattahallul, maggondolo, idi arane kanja'na, tapi desa namarigaga, de nasala menurut agamata, yako langsungki maggondolo, iya'mi makkada. Selanjutnya, selesaini umrata, selesaini. Siagami menne, na selesaini umrata. Aja tabayangkangi, tapassadiai fisikta nasaba kadai tu panritata iyatu umrah sibawa haji itu, parellu to tu fisik. Makkokkoe, parelluni tu jokka-jokka memang, nasaba mega-ega tu jokkata koro. Mattawapaki jokka tokki, massaiki jokka tokki, laoki massiara jokka tokki, poleki hotele, lao pakaranganna masigi, macawe sa bolata pole masigi e, tapi maloppa pakaranganna masigi e. Makkotoro ko Madinah, kotoro ko Madinah. Macawe bolata nu paling jauh dua lorong bara'na, dua lorong mattekka, dua milala ya tekka ya lettu ni babanna masigi e, tapi pakaranganna masigi e malampe. Mabelai pakaranganna masigi e naiya pole hotele e. Jaji tettai tawa dua. Nah, oleh karena itu, anjuranna dottoro itu, nasuroki jaga-jaga kesehatan, jaga-jaga fisik. Setelah itu, aja na kapang ucaritaki okko Madinah atau carita tokki okkoro cedde. Nah, okko Madinah, tentu degaga hubunganna sibawa umrata, tapi maladde hubunganna sibawa teppa'ta. Nasaba okkoero monro tau yonrie mala manasi. Okkoero monro tauwe pagguruki mammanasi. Degaga yaseng umrah sibawa haji. Cobanna degaga Nabitta. Ha? Gangkanna kadai tu panritata, dettoje tu napparelluakki Nabitta pakarajai nasaba umrah, gangkanna de natama rukunna umrah, detto natama rukunna haji, nasaba nissengngi Nabitta makkada sininna tau mateppe'e pasti napuji manekka. Tatta illau Madinah melo siaraiwi Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Kadai Nabitta, "Man zarani fi mamati, faka'annama zarani fi hayati." Nigi-nigi tau siaraika ri wettu mateku, pada itu natasseng rupa, pada lebbai yako engkai siaraika ri wettu tuoku. Jadi ko loki tu koro, ya tekki tu marukka. Tekki marukka. Nasaba wettunna tuo Nabitta ko engka tau marukka, nonno iya Korangnge taggoi makkada, "Ya aja marukka ko je tu sideppena Nabitta." To? Makkotoro paimeng, makkedai aya Akorang malebbie, "Wa in ja'uka." Makkedai ri lalenna Akorang malebbie, "E Muhammad, ko takko polei umma'mu matu, marillau dallo ko riko, millau addampengi lao ko riko, nappa millau dong lao ko ri Puang Allah Ta'ala, pasti uaddampengi, pasti uaddampengi." Jadi, yako Nabitta tu ipake marillau dong, tette'i natarima Puang Allah Ta'ala. Tette'i natarima Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka to gare Tania gare tongeng. Engka yaseng. Astagfirullah. Engka sahaba'na Nabitta, wettunna ro melo mammusu Nabitta, la yutusi okko aga yasenna. Okko Nabitta makkada, "Iko tosi sipoji tauwe koro, laono koro. Tapi aja muanui rahasiae, lettu i okkoro." Nasaba iyaro Nabitta meloi tama koro kampongnge mammusu, nasaba engka nengkalinga berita makkada, iyaro tauwe okkoro kampongngero passadiawi tentara melo serangngi Madinah. Nakkada Nabitta, "Tu lao yolo serangngi, nasaba engka maneng itu anana'e, engka maneng tau mate ku Madinah, ku alena tamaro, aga name mugokangngi, makkada tu lao koro." Lettu i okkoro dalam keadaan pengepungan, napodangngi ero, wallupai sahaba'na ro Nabitta ro. Makkada iko nalao koro. Lao i okkoro, makkada aja musala pau. Pas lettu okkoro, napakkobammi alena, limanna e. Bettuanna ro ai, melo napanrasaino Nabitta engka maneng ro tentarana saliwengnge. Nappa madde, tapi dena nalao siruntu Nabitta. Matterui lao koro Rauda, nappa mala tiang okkoro, nasio i alena. Nasio alena, nasaba nissengngi alena, makkada tassalaka. Pasti, anu, makkadai Nabitta, "Cobanna rolloi mero ko iya." Nappa napodakka makkada, "Tassalaka. De usedding aleku tappa pakkoi nange ro allokku e." Gangkanna nissengngi te koro makkada melo no serangngi. Makkadai Nabitta, "Cobanna matterui lokko iya." Nappa willa dong yaddampeng, yaddampeng iko silalona, tapi iko mato lo reppai alemu, musio i alemu koro. Nappa napodang Nabitta makkada, "Yako de naddampeng ka Puang Allah Ta'ala, de ulaggai passio ko tiangnge." Gangkanna yaseng itu tiangnge koro Rauda ro, Ustuwanatut Taubah. Ustuwana Taubah. Nasaba engka koro sahaba'na Nabitta ro, de napaja sio i alena. Engka makkada 14 essona, engka to makkada 3 essoi. Jaji iyaro kasi benena tilaoni bawangngi nanre koro, nasaba de na memang passangi alena ko de nayaddampeng ko Nabitta. Lettu nonno akorang malebbi ero. Makkedani ero akorang malebbi e, cobanna lao yokko Nabitta millau dampeng, pasti naddampengi Puang Allah Ta'ala. Gorani sahaba'na Nabitta makkada, "Ariono, engkani aya akorang malebbi e, nonno, bawa berita makkada, naddampengiko, we rio tau paga." Gangkanna nalappessanni alena. Gangkanna engka tu ustuwana koro, macawe-cawe pole ko kiburu'na Nabitta. Engka to tu koro sidappena Rauda, koro sidappena mihrabna Nabitta ro. Koro Nabitta massempajang parellu, ko mancaji imangi. Tapi ko meloi massempajang sunna, soroi lao koro sidappena tiangnge. Makkotoro paimeng massempajang tengnga benni. Sempajang tengnga benni. Na iyaro pangulutta Sayyidina Aisyah ko massempajang tengnga benni Nabitta, maderri matinroi. Sisenna lisu lao ri pammasena Nabitta, makkedai pangulutta Sayyidina Aisyah, "Yako muddani ko Nabitta, macinnaka sedding massempajang sunna." Okko ranranna Nabitta massempajang. Siselle sahabat e natanai, Abu Hurairah mana ko tania Bilal podangi makkeda de okko tujunna. Yasenni tu iyaro tiangngero, ustuwana Aisyah, nasaba okkero napoji benena Nabitta massempajang. Engka to tu tiang okkoro, enneng tiang okkoro. Aja na ucarita manaki, yang jelas ko koni Rauda makanja tu, tu massempajang okkoro. Nasaba makkedai Nabitta, raudatun min riyadil jannah. Makanja mi ko engka ibayangka, bayangka taccedde makkoro upa'na. Nasaba okkoro Rauda ro, dua tellu akorang malebbi nonno okkoro peristiwa ero. Mega akorang nonno okkoro tujunna ro, Rauda ro, gangkanna makkedai Nabitta, raudatun min riyadil jannah. Katoto ko sidappena Ka'bah e, antara Hajar Aswad sibawa pintunna Ka'bah e sekitar 1 metere, asera pulona nasa kitta, de tona kalau mukurui. Sekitar hampir 2 meter okkoro, makkeda toi Nabitta, de gaga tau sanre okkoro, napasanre linrona sibawa limanna, nappa indo kajena yarega jari-jari ajena napasanre okkoro anrongngero, nappa milla doang sangadinna natarimai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkokko de nerulle koro. De nerulle. Okkomi Rauda. Okkomi Rauda. Okko Rauda. Jaji, Upasaki si, iya mi jero me upasaki. Tanu memang ni parellau doang, aja na ko paro nappaki pusing. Mellau doang, iya, tellau doang, mabbasa Ogi togi ya. Nasaba iya tu accana Nabitta tu napaha bahasata. Napaha bahasata. Engka utusan tama ko bolana Nabitta, dena bahasa Arab. We, napahang Nabitta makkeda, "Ya Ali, aga jero naseng Nabitta ro?" We, ternyata iyaro accana Nabitta nasaba Puang Allah Ta'ala paggurui. Iya ko idi de najai ko de tu magguru mabbaca. Nabitta de nisseng mabbaca, de nisseng marokie, tapi macca, macca. Iya ko idi de nisseng mabbaca, de nisseng marokie, de natu macca. Iya ko Nabitta macca. Nasaba melo pakanasai Puang Allah Ta'ala makkeda iyaro Nabitta ro, iyaro akorang malebbie pole tu Puang Allah Ta'ala, de napole Nabitta. Buttinna Nabitta de nisseng mabbaca, de nisseng marokie. Na de nagaga pada-pada akorang kanja'na ibaca anak-anak mopi te, depa napahangi, maccani mapalai. Alaki gare bo silampa nappa tapala tulle ga. Ya ko akorang malebbie bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya disebut sebagai mujizat. Kemudian di Makkah dan di Madinah tentu nanti kita akan dibimbing oleh pembimbing kita mengunjungi tempat-tempat bersejarah maupun di Mekah maupun di Madinah. Mamuare pada engka manekki madising-dising, manggala nyawa, masempo dalle, sehingga kita memperoleh haji, umrah mabrur. Asa makkeda matu tauwe haji biccu. Ya, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wallahu yatawalla salihin. Takko engka ada-adaku tappasala, datangnya dari saya pribadi. Takko engka ada-adaku mattuju ri ada tongengnge, datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, saya serahkan mikrofon kepada Adinda MC. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman yang kami hormati, demikianlah materi yang telah kita simak tadi. Subhanallah, masya Allah. Mega ada sedding yang baru, yang baru, pengetahuan baru. Tadi disampaikan rukun-rukun umrah, ada niat, ada tawaf, ada sa'i, ada tahallul, ada tertib. Oke, sebelum kita menutup manasik pada sore hari ini, akan ditambahkan manasik oleh Ayahanda Haji Muhammad Asri Kasman, LC. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Al-qailu fi ma warada anhu sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma walau bis-Sin." Bapak Ibu yang saya hormati dan saya muliakan, telah kita ikuti satu materi. Seperti disampaikan oleh MC, banyak hal-hal baru yang kita terima, termasuk kameramen ini banyak hal-hal baru. Sedangkan saya yang sudah sering ke sana dan sering menyampaikan manasik, selalu ada hal-hal yang baru. Oh, iyanaro nakkatai pale Nabitta makkeda sappai paddissengengnge, mappammula ko ri tojang-tojang, iyapa napaja narekko tama ko cerulunna kuburu'e, Bapak sekalian. Saya sudah berapa tahun ini belajar, sampai sekarang sudah ke Mesir, Al-Azhar. Masih saja selalu belajar. Saya keliling mengikuti maulid, Pak, akhir-akhir ini karena ina tuli engka seddi makanja narekko setiap guru kita yang datang itu memberikan tausiah. Ya. Baik, Pak sekalian, saya hormati dan saya muliakan. Selanjutnya, PT Annaba Internasional pada setiap pemberangkatan selalu saja ada jamaah yang pertama nappanna jokka. Dan juga setiap pemberangkatan ketua makkoling nih. Ya, ada yang pertama dan ada yang berulang. Yang berulang itu ke poleni umrah atau poleni haji. Nomor siddi perlu ipahatu, makkeda ko loi haji tauwe malatoni umrah. Tapi ko loi umrah, dena manessa makkeda malagi haji. Jadi ko loki matu idi ye umrah uleng asera, uleng Rabiul Akhir ya. Rabiul Akhir, de tu naweddingngi makkeda haji. Pak polemi umrah. Tania wettunna haji je natullo. Ya, al-hajju asyhurun ma'lumat. Ya, iro haji engka wettunna tertentu, Bapak Ibu sekalian. Jadi, saya garis bawahi yang disampaikan tadi Gurutta Ustaz Haji Kamil Manti LC, yang insya Allah akan mendampingi juga bapak-bapak dan ibu sekalian pada pemberangkatan umrah kali ini. Jadi, ko ituna Pak Guru ki, ituna dampingi ki, alhamdulillah. Apa engka tu tau pajokka umrah, lengi pajokkai, letti Pak Guru, letti dampingi, letti nonri malaporo, iya ko, insya Allah. Iya metu Pak Guru, iya metu padampingi. Itu ciri khas ya. Baik, Pak sekalian, garis bawahi nang ero makkeda wagguru itu iya, iya. Artinya, iya, iyaro Nabitta biasa to mattawafa pake unta. Nah, makkeda kamaki, jang pakai unteku masigi e. Depa nakko mai riolo to, lain dahulu, lain sekarang. Ya, riolo ro depa ga bangunan mappakko, jadi itu orang bisa tawaf dengan unta. Magi ro nangnge napake unta? Nah. De nulle jokkai. De nulle jokkai. Ya. Jadi, iyanaro intinna, iya ko de nulle jokkai tu mangunta. Tapi iyaro makkukue tania na unta napake tauwe, ada didorong ya. Itu yang saya garis bawahi, nomor satu itu yang paling penting saya garis bawahi. Sebab iyaro kasiwiangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, tania to makkeda pul-pul kesehatan po, genna-genna pi awatangemmu. Tidak, namo madodong awatangengnge, tetapi engka wedding yewangngi. To? Nah. Apa manessa-nessa iyaro okkona Madinah Nabitta, engka sahaba, lenga-lenga yewana po, deje nokko ri yewana pong ajuero, pa okko yewana pong ajue, ko yewana ure'na. Ko tujunna ure'na. Okko yewana. Iya, ko yewana aju-kajungnge. Ah, guru tana je Pak, ya, ya, Pak Guru ki. Nassioreng nasa sapinna ko ane, mana ka sapinna nassioreng, tuluna nassioreng. Aja nasa mokko lalangi massempajang naleppo ko tu. Jadi, lenga-lenga okko yewana pong ajue, calleppa manyewa cicca. Makkedai Nabitta wettunna naruntu, magi je tengka makkuatu, adanna ramalangi je, mappuasaki, tapi engka to melo ilaui penting ramalang, maka bela. Podanni ko Nabitta, makkeda de je na cabanna engkai Puangnge tudang ko tu seddemu, natappai ko nagerra ba, makkeda tania je makkuatu suroakko. Apa iyatona macoa umuru'na, iyatona mappuasa, iyatona melo mabela. Ni, magani, turunnya aga sanna pole ni, anu, makkeda, iji tu sengnge perintah, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba, wa in kuntum ala safarin fa iddatun min, iya aja na mappuasa jolo. Iya, mappuasa jolo, pura pi ramalang nappa mutalai. Ah, itu aslinya seperti artinya, engka tu pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, wedding, iya ko de mullei makkuewe, pakkui ye. Nah, seperti itu ya. Jadi, insya Allah, saya lihat ada yang berusia, cenderung itu bahwa nanti kita tawafnya nanti itu lisu lokko wettunna Nabitta makkeda manguntaki. Ha? Nah, taniami unta tonga tu, macam matau kamaki lo, iya, de nantu maselesai ya, tau pa umrah ku ko manguntapi tau e. Panasa nangi guru tai makkeda, iko rukungnge, de nagenna tu te pada ko tau degaga ulunna tu ko de nale rukunna, rukung apa mattawa apa e? Nih, mika lo matau apa, mangonta pa tauwe. Ai, matau ka saya tu lo mangonta, de na tu naselesai umrahku. De na mappakoro. Jadi, Bapak sekalian, kita pakai istilah didorong, pakai kursi dorong ya. Jadi insya Allah mappammulaki matu itu sudah ada bayangan saya mau melapor ke Lion Penerbangan sekarang, siapkan kursi dorong untuk diambil dari ruangan tunggu naik ke pesawat, aja na tajokka. Soronni lo ko kappala'e. Ya, okko kappala'e tudang mani. Tudang. Lettu siki matu Jeddah, noki pole kappala'e, tappangkasi tauwe jempuki, alai tu makkursi dorongnge, bawai lokkuro. Ipalai yolo lai stempel pasporna, palai yolo layani. Pura si ro matu ipatterrusi, lettu si matu Mekka, Madinah, pa makkuero di, pole Juppandang lo Jeddah lo Madinah, lettu si matu Madinah, ku siladda illau masigi e, sappareng si tau weddingnge sorongngi. Tapi purapi palettui tapi'na. Jadi, selesaiki okko Madinah tu lo si Mekka. Kuki Mekka, iyanaro parellu mepi ko, meki lo masigi mattau apa, ki lo massa, jaji nasaba kekuatangnge de nullei, harus isorosiki. Isorosiki lo masigi e. Isoroki mattau apa, isoroki massai. Coba namana idi mawatangnge makkoro isoro toni we nyameng pegasa di. Tapi tena polo aja ya. Jadi, iyanaro me podakki makkeda iro nangnge tapi'na, engka tapi'na. Iya, aga tapi'na iyaro, artinya, iyaro tapattamai danata okko e de nattama kuro. De. Jadi, iko isorong itu matu pole ku ruangan tunggu lo ku pesawat e itu sudah ada memang. Mau berangkat dan pulang itu harus lapor kepada panitia dan itu nanti ada apa namanya? Insya Allah aman yang seperti itu di. Aman seperti itu. Selanjutnya Bapak sekalian, jadi iya matu iye, dua siaga ji rupanna onrong melo onri, meloki okko Juppandang tentuna, meloki okko Madinah, meloki okko Mekkah. Jaji Madinah matu sekian hari, Mekkah sekian hari ya. Lima enam, lima enam atau enam lima, enam lima. Enneng essona wenninna Madinah, lima essona wenninna okkoi Mekkah. Agaro melo pigau okkoro? Iga, iyaro pigau e, pole masigi e, lo bola e, pole bola e, lo masigi e, pole. Imero melo yakkatai ro. Sitonge-tongenna, biasa tu, ya, sering saya sampaikan bahwa iji ro kutu lo umrah, sitonge-tongenna, lebih cenderungi makkeda, lebih manessai iro haddese'e paui, makkeda iye kanja'na ku tollo Mekkahi, tollo Madinah. Kanja'na iyero loki massempajang, makkoling-koling. Ya, iye ko umrah cicami bawa, dena siaga haddese'na narampe Nabitta kanja'na umrah. Iya, mero nang rampe gurutta, al umratu ilal umrati kaffaratu lima bainahuma. Yo poji ko sempajangnge, engka manaha. Manessa-nessa siseng, siseng mi okko Madinah, akkasisebbu pa okko mai. Siseng okko Mekkah, kasiaga okko mai. Akkasiratu sebbu. Iganna ro? Tarikiriki ngeri. Iko 100.000 sempajang, akkalimaki siesso siwenni. Siaga ro? 100.000 ibage lima? Ha? Ikali lima tu, kali lima i. Jaji siaga essona iyaro tu massempajang, kalimaki siesso ni kokkoki mai. Nappa ndapi 100.000. Siaga? Maega ladde sikame. Sikame. Iya, nanaro namu kemaderri engka to makkabo-abokang, iya, kade maji iku pole na Mekka na dena de muraji mabbere jama, dan lain-lain, na pole na geso i. Jiko pole na nasa Mekka e, de na uraji yang sempajang tu, pak pole na e, mo pekko batemu pasakai ku massempajang de mo pole Mekka de bajang mudapi. Nauzubillah min zalik. Aja lalo tali di prinsip makkoro matu, Pak sekalian. Jadi sekali lagi, jadi dua onrong mello yonroi di matu apa, purani reke-reke makkeda, itu yolo pertemuangnge makkedaka tanggala 11 kappala talluttu pole Juppandang lao Jeddah. Nah. Tanggala 11, iritai matu ke depan, kalau memungkinkan kita berangkat tanggal 11 ele, kita berangkat tanggal 11 pagi. Tetapi kalau sulit untuk kita berangkat itu, maka kita berangkat tanggal 10. Nah, ternyata iyaro tiketta tanggala 11 tette 3 assara'e. Tette 3 assara'e. Jaji memungkinkan sekali, ye, tanggala 10 pi siddi ele natullo matterruni lo bandarae. Cobanna mi makkeda tette 1 naisalai okko maiye. Ai, tu manu ko Juppandang, tapi perhitungannya tette 3, insya Allah lettuki bandarae paling tidak jam 12. Di start ki matu okko maiye, kurang lebih jam 8, jam berapa sampai di Makassar, kurang lebih jam 12. Tapi ini insya Allah, insya Allah nanti akan kita bagikan jadwal secara terperinci. Ya, nanti akan dibagikan jadwal secara terperinci. Nah, jadi pada sore hari ini, setengah ni 6. Jadi sekali lagi, dua onrong maitta-ittaki 6 hari, 5 hari, yaitu okko Madinah sibawa okko Makkah. Engkana gaji bayangatta, engkana ga bayangatta makkeda, pakkatunasa tomatoatta makkeda lettu memanni sebelum laoki. Nah, itu yang berulang sudah pasti, sudah pasti ada bayangan. Pada ini Haji Rayu he. Pole haji pura iye, mesi lo umrah. Haji plus lagi. Sibawa apa sibainena? Awe, Haji Rayu bela. Iyaro peserta pertama Annaba Haji Plus dulu itu. Terlambat di Jeddah berapa hari, 1 minggu. Masalah kapala. Ya, sibawa pura pia. Nah, jadi pas kalian saya hormati saya muliakan, jadi tabayangkan ni jolo, pole Kadidi lo Juppandang, mangoto patajang. Pole Juppandang lo Jeddah, makkappala 11 jang. Ya. Pole Jeddah lo Madinah mangoto si 5 jang. You know, pikkiriki ya, tabayangkan memang ni. Inasa guru tenang ya, makkeda itu ya, sangi lo makkasiwiang perlu topa. Ya, perlu topa fisik, Pak sekalian. Iya ko bahasana Arab engkai pura iruntu, makkedai, "As-safaru qit'atun minal azabi." Itu perjalanan itu bagian daripada kelelahan. Kutulo jokka pasti ada kelelahan, Bapak-bapak sekalian. Tapi syukuruki, makkeda ini perjalanan kita bukan perjalanan sia-sia. Ya, biasa ya upau, ittana tu tau rusu galutta, ittana tau rusu pasae, ittana tau rusu tau mimmanae, ittana tau rusu. Pakkeda kesempatangnge tawerengngi Puang Allah Ta'ala, meka murusui Puang Allah Ta'ala pada perjalanan ini, ya. Insya Allah, karena Dialah yang akan memberikan pahala kepada kita, Dialah yang akan mengampuni dosa-dosa kita, Bapak-bapak sekalian. Semakin banyak pengorbanan kita korbankan dalam perjalanan ini, maka insya Allah semakin besar pula yang Allah akan berikan kepada kita. Ya. Semakin banyak pengorbanan yang kita keluarkan pada keberangkatan seperti ini, maka insya Allah semakin banyak pula pahala yang akan kita dapatkan dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, iyaro matu ko to mattawwape, usahana iye travel e makkeda supaya sukku-sukkui, ya, Nasana gurutta makkeda ko ki tengngana tau egena pemi buka halaman siaga je nabaca rona. Siladde'ni. Jadi itu bo e matu siladde'ki makkeda ku iro bukkana ibaca. Tapi de to wakkeda aja tabacai. Ndak boleh, aga tona tu gunana yaliki bo ko maka tolo ki aja tabacai. Tabaca-bacai ya, mappalu makku tabaca-bacai. Ipe ku tulettu matu ku rumah tau apa, tasempa bukai, alhamdulillah. Tapi insya Allah selama ini engka matu ibagengngi headset namanya, audio namanya. Ya, apa itu headset audio? Engka matu iro barang makko kira-kira lebba'na he. Igattung okko allungnge, nappa ipasang iro headset e ko docilie. Isambungi iye sibawa ero gae. Jadi iko matteka, "Assalamualaikum," mo mabiccu mi suaraku, nangkalinga manetto iro tauwe pake akkuaru. Jadi maccio mani bawang, "Allahumma, Allahumma," untuk memudahkan orang. Sedangkan cedde mi ta 30 mi 40 mi tau ibawa, maderri engka salah baca ko degaga kuaro. Makkedaki yolo Allahumma, ai katoni teggintungi ya, katoni makarukka, makkeda bamani ma. Apa imi ruba nangkalinga? Allahumma, kedaki yolo Allahumma, nakada ma. Nah, jadi insya Allah kalau jumlahnya seperti ini, insya Allah mudah kita antisipasi, Bapak sekalian. Penting persatuan dan kesatuan, ya. Nah, jadi sijampa-jampangiki, marepau-pau iya, makkeda aja na appalanna bang umre talolongeng, aja na appalanna bang sempajangnge talolongeng, aja na appalanna bawang italolongengnge, tapi talolongeng tui ero appalangnge, nasaba engkata mabbere sesuatu kepada orang yang ada di sampingta. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi. Engkai Puangnge bantui tolongi siddi tau, selama engkero tauwe bantui tolongi padanna ripancaji. Okko ki tana Mekka, na yakkatenni limanna tauwe, iye tolae, iye lettai onrong makkeda okko ki tudang, wi, masya Allah, nabawai sipa kanja'na pole tana Ogi, sipakario, sipakarennu, bapak-bapak dan ibu sekalian. Jadi saya kira ini pertemuan kita pada sore hari ini, bapak-bapak dan sekalian yang kami hormati, ini yang dapat kita terima pada sore hari ini. Semoga tentunya kita berharap bermanfaat untuk kita semua. Demikian akhirul kalam. Amma yatasaalun anin naba'il azim, wallahu yatawalla salihin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, duyufullah, duyufur rahman. Demikianlah pertemuan nasi kita pada sore hari ini. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan yang ada. Marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.